Gita Farna. Saya Gita, apoteker yang bertugas di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu? Selamat pagi. Jadi gini, saya kan merasa kurang enak di tenggorokan saya. Terus saya ada merasa batuk. Jadi kalau menelan itu agak sakit. Itu kenapa ya? Bapak merasa ada darah tidak saat batuk? Kalau saya perhatikan sih tidak ada darah. Kering ya Pak? Ya seperti itu. Ya. Kira-kira sudah berapa lama Bapak mengalami seperti itu? Baru semalam. Bu. Baru semalam. Iya. Sebelumnya semalam Bapak ada minum obat apa ya? Semalam belum ada. Belum ada ya. Bentar ya Pak, saya ambil obatnya. Baik Pak, berdasarkan keluhan Bapak tadi, sepertinya Bapak terkena batuk kering gitu. Jadi Bapak saya sarankan untuk minum obat Sanadril, di mana penggunaan obat ini itu 3 kali sehari Pak. Interval waktunya 8 jam sekali. Terus sekali minum itu sebanyak 10 mili. Dapat Bapak tuangkan ke sini. Ini ada 10 mili ya Pak. Ini 10 mili. Ya, sekali minum 10 mili ya Pak ya. Sama 3 kali sehari ya Pak. Apakah Bapak sudah jelas? Jelas ya.